Mak. Surang-surang je Abak. Takuik lo Apiaknyo. Kok batuka lo salero Abak. Indak batuka salero Abak. Lai ndak baa di Upiak ko. Ndak baa doh, ndak baa doh. Pado Upiak ngako karajo rumah sado. Ado nampak di Upiak kini ko tabayang. Nan ka untuak Abak, eh. Nan di Upiak tu ndak ado nampak tu nan katuju di Abak nyo. Di Upiak mah asal lai sayangnyo ka Upiak, sayangnyo ka Abak jadi. Oh, gitu. Aduh. Upiak tu. Ah, bialah, Abak cubo lo mancaliak-caliak, ah. Oh, di kampuang sabalah ko liak. Abak acok duduak di kadai tu kan jando. Amak tu. Indak, kalau jando tu lah katuju dek Abak, dek Abak nio nan gadih, Piak. Nan gadih tu bakawan lo nyo jo Upiak. Iyo, apo lo, tapi Upiak nio bakawan di rumah, kan? Ayo, ndak baa doh. Untuak manolong-nolong Upiak karajo. Tapi lai sayangnyo jo Upiak, lai sayangnyo jo Abak, ndak baa doh. Nah, itu nan Abak cari, itu nan sayang jo Upiak, nan mangarati jo Upiak. Ayo. Ndak baa doh, tambah lah, Mak. Ciek, ndak duo, Piak. Duo jadi jo, ma nan